Qaysi mektepten ekenigizde aytırgan maga? Higirinsi mektepten Земфир Абдрахмановна. Мен 4-нче мектептен Мулашева Сария Абдулхаковна. 5-нче мектептен Разиля Равиловна Кутлубаева. Малабаева Танзиля Ибатуловна 2-нче мектепте. 7-нче мектептен Арстанова Фируза Имағыловна. Рахмет. Кыздар, менә сезгә шундый сорауым бар. Ничек шу кала шартларында мына тамам руслаштырылып бетелгән дип әйтерлек кала шартларында уку башкортча укытуды башлап җибәрү сезгә. Менә һәр берегезнең иң беренче уе ничек булды? Сезгә башкорт теле дәресләрен, башкорт классларын биргәсен. Иң беренче уе. Беренче сүз белән генә. Миндә уйдар булды инде күп кенә авырлыктар алда тора сагын алдан билдегенде бик балаларны укытуы еңелдән түгел инде авырлыктар менән эшләйбез. Нинди авырлыктар булыр дип уйланыгыз? Чөнки балалар русса һөйләшеп өйрәнеп беткәннәр ине, аларда башкортча өйрәтү бик кыен. Әлифба дәресләрендә бик күп көскемнән генә эшләргә кирәк. Алар хәтта русса уйлыйдыр, шулай бит? Хәтта русса тәнәфескә сагран вакытта ла башкортча һөйләшергә, алар уже руссага сухатлым ияләшкәндәр, өйрәнгәндәр, русса гына һөйләшәләр. Күпме өйрәтсәк тә, барыбер бик авырлык менән өйрәнәләр балаларны. Бик башкорт классларын кабул иткәндә нинди уйлар белән кабул иттегез аны? Мин дә шулай авырлыктар булуларына ышандым инде. Бага тиклем Салават Педучилищесында, Стәлтамак институтында башкорт бүлегендә укыгас, шу үземнең белемемә дә ышандым. Ата-әсәләр ярдәм итер дип тә ышандым инде. Ата-әсәләргә бигрәк тә нык ышандым. Дөрес, хәзерге заманда Башкортстанда яшәгән башкорт балаларын русса тәрбияләп, русса укытып, без уларның бөтә мөмкинлекләрен дә аса алмыйбыз. Һәр бала үз телендә үсешергә тиеш бит инде. Шуңа күрә мин был башкорт классы асуды кирәк дип бик нык саныйм. Һәм шуңа күрә үз теләгем менән инде директорга әйтеп, шул үз теләгем менән башкорт классына эшкә кердем. Авырлыктар бар әлбәттә. Быга тиклем русса һөйләшеп килгән башкорт балаһын үзебезнең телдә онытмайык дип башкорт теленә өйрәткәндә авырлыктар сорый әлбәттә. Менә сезнең белемегезчә 3 дәрес аднаһына шундый системалы мәктәптә укытасыз димме? Ничек сезгә уның бер төрле файда һәм алга барыш бармы менә 1-2 ай укытыгыз бит инде? Мин 3 сәгатьлек программа менән 3нче ел эшләйм. Хәзер минең укучыларым 3нче класста, 1нче класста ярты группа рус балалары йыелган, уларны рус үзләренең теләкләре менән башкорт телен өйрәнәләр. Әлбәттә, бу классларда укыту бигрәк тә авыр. 2 генә сәгатьлек программа. Былтыр без 3 сәгатьлек программаны 1нче класста эшләгәйдек. Быел нишләптер 2 сәгатьлек программага калдырганнар. 2 генә мәртәбә очрашу балалар өчен бу бик аз. Без 3 сәгатьлек тә әйтеп әйтә торган идек. Ә хәзер инде 2 сәгатьлеккә күчерү бөтенләй бу минеңчә башкорт телен формаль рәвештә өйрәнүгә генә килтерә. 1нче класста, ә 2нче, 3нче классларда программалар 1 сәгать артыграк бирелә, 3 сәгать менән өйрәнәләр. Китаплар килеп җитте, 3нче класска тиклем китаплар бар. Шул вакытта авырлыктар осрай инде. Авырлыктар бар, күрһәтмә материаллар ятинкерәмәй. Шуннан һоң ундагы материаллар Ленин исеменнән бәйләнгән материаллар күп. Ул материаллар төшереп калдырырга туры килә. Үзеңә күбрәк эзләнергә, үзең уннан һоң күрһәтмә, методик күрһәтмәләр юк. Без үзебез бөтә дәресләрне үзебез уйлап чыгарабыз. Әйткәндә, менә шул Ленин менән бәйле материалларда нимә белән алмаштырасыз? Үзебезнең герле материалны алмаштырабыз. Мәләвез районындагы, Мәләвез калаһындагы, үзебезнең калаларга булган тарихи урыннар белән бәйләп, onun крайды туган якты өйрәнү музееннан бәйләп бына шулай дип үткәрергә туры килә. Белемсә, һез беренче ел укытагыз димме? Һез нинди каршылыктар белән очраштыгыз? Шул тиклем кыен, 3 сәгатьлек программа менән укытам. Бигрәк кыен инде. Балалар күбенсә минең русса беләләр, русса гына һөйләйләр инде дәрестә. Башкортча менә словар төзеп, һүзлек төзеп укытабыз инде, бигрәк кыен. Уңыштар теләйм сезгә. Кызлар, менә ничек әйтергә? Ничек уйлыйсыз? Ошо бүген яшь юлаевчылар оешмаһына, корына баш алдыгыз, ага исем биреп, шундый кырды башлап җибәрдегез. Һеҙҙең балалар нисек шул кабул иттеләр шул хәлде? Менә улар аңлайҙармы үҙҙәрен, юлаевсылар икәнен? Нисек менә улар кабул итәләр?
Алар бик куанып кабул булдылар, чөнки хәзер октябрьдә калу булмагач, яшь шулайсылар дип куанышып, безнең ата-әсәләр дә бик куанышып, шул нигә риза булдылар инде. Һәрхәлдә юлай тукымдары, Салават тукымдары бу аларның әлбәттә күңеленә якынрак, шулай бит. Ничек уйлыйсыз, гомумән балалар коллективына шундай нидер оешма, кор булу кирәкме? Был башлангыч класс укучыларының коллективына ундай оешма кирәк инде ул. Чөнки без бәләкәйдән үк уларда шундай үзләренең милләтенә, үзләренең батырларына һөю, горурлык тәрбияләмәһәк, киләчәктә безгә кыен булачак. Шуңа күрә хәзердән үк тәүге адымдар кирәк дип уйлыйм. Был бик кирәкле эш. Башка классларда менә әле беренче класста кабул иттек димме? Әле бит октябрьдә беренче, икенче, өченче класслар булыр гайны. Калган класслар хәзер имешләр бар икән. Алар да һезгә кушылырдармы? Без уларда октябрьдә алдык. Ләкин уларның исеме рус класслар бына бездә 7 класс, башка классынан башка. Улар барыһы октябрь оешмаһына инделәр, ләкин значоктар тагып йөрүләренә карамастан икенче исем кушасакбыз. Яшь юлаевсылар оешмаһын асу тантанаһына килгән балалар һәр кайһыһы үз һөнәрен күрсәтергә теләй. Бына күмәкләшеп биергә төшәләр. Бат кызым әпипә, төш һылыуым курай тартам, ошындай күңелле көйҙәрҙе уйнай курайсылар. Балалар юмак куйырга, юмак сисергә ярата. Был берәүгә лә сер түгел. Урал батыр куйган юмактарҙың яуабын бик тиҙ белде улар. Шулай уйнап, шаярып йөрөгәндә байрамга аждаһа килеп инде. Ул гадәттәгесә асыулы имештә, үҙ телен белмәгән балаларҙы ҡабып йота. Уның ҡурҡытыуына рәхәтләнеп көлдөләр генә. Берҙән аждаһанан хәҙер берәү ҙә өрөкмәй, икенсенән бында йыйылған балалар кинәнеп үҙ телендә һөйләшә. Аждаһа ролен уйнаған Әнүр Селәүсин ағайҙарында таныйҙар да инде. Яшь юлаевсылар ҡорон асыу тантанаһына саҡырылған ҡунаҡтар түрҙән урын алды. Көнгәк берекмәһе Башҡорт халыҡ фирҡәһе ағзалары, район администрацияһы башлығы урынбаҫары Мәрйәм Тимерхан ҡыҙы Ҡусмаева, ҡала мәғариф бүлеге мөдире Мария Леонтьевна Родионова, ҡала администрация башлығы урынбаҫары Альберт Фатих улы Шәймөхәмәтов һәммәһе балаларҙың ҡыуанысын ихлас уртаҡлашты. Йәш юлаевсыларҙың ата-әсәләрҙең күбеһе Мәләүез ҡалаһының эшсән халҡы, фимзавод, шәкәр заводы, һөт комбинаты һәм башҡа предприятиеларҙа эшләй улар. Нисек кенә булһа ла, бала үҙ иштәренән, үҙ халҡынан, еренән, теленән яҙмаһын, айырылмаһын тип теләй улар. Балаларҙың яратҡан йыры Аҡбуҙатты ижад иткән Дамир Әҙелбаев тағы бер нисә яңы йырын башҡарып, яңы ҡорҙо ҡотланы. Уның йырҙары Мәләүез халҡына яҡшы таныш. Киләсәктә лә Дамирҙың балалар, йәштәр өсөн яңы матур көйҙәре яңғыраһын ине дип ҡат-ҡат һорап йырлаттылар уны. Ҡунаҡтар ҙа бер-бер артлы һуйҙала. Мәрйәм Тимерхан ҡыҙы Ҡусмаева балаларҙы ихлас ҡотлай. Берҙәм бергә булһағыҙ, тормош йәбен табырһығыҙ, айырылғанды айыу ашар, бүленгәнде бүре ашар тигәнде онотмағыҙ. Салауат тоҡомдары тиюл. Сәйфулла Һаҙый улы Әмировтың әйткәндәре лә һәр кемдең күңелендә ҡалғандар. Беҙҙә Башҡортостанда тәү башлап беҙҙең Мәләүез районында барлыҡҡа килде йәш балаларҙың башҡорт балаларының ойошмаһы тине ул. Салауат Юлаевтың яуҙашы Кинйә Арсланов та беҙҙең яҡташ. Уның рухы ла беҙгә көс дәрт өҫтәр. Беҙҙең Мәләүездә башланып киткән был ойошма тиҙҙән бөтә Башҡортостан балалар ойошмаһына әйләнер. Уның тыуған көнөн 15 ноябрь көнөндә билдәләгән саҡта башҡа ла ҡала ауылдарҙан да ҡунаҡтар, яңы ҡорҙаштарығыҙ килһен ине, тине Сәйфулла Әмиров. Көнгәк берекмәһе етәксеһе Камил Сәғитов уйҙала, 70 йылға беренсе мәртәбә беҙҙең халыҡ балаларының үҙ ойошмаһы төҙөлдө. Нигеҙе ныҡ булһын, дуҫлыҡ ышаныслы булһын, быға хәтле беҙ башҡаларҙың арбаһына ултырып, сит яттарҙың йырын йырланыҡ. Бөгөн үҙ арбабыҙҙы рәтләй башланыҡ дип уйлайым, тине ул. Көнгәк берекмәһе йәш юлаевсыларҙың байрамдарын, йыйындарын, уларҙың төркөм булып Өфө, Ырымбур ҡалаларына, Башҡортостандың төрлө төбәктәренә сәйәхәтен ойоштороуҙы ла үҙ өҫтөнә ала. Шулай да ата-әсәләр, уҡытыусылар һәммәһе ихлас ҡатнашһа, беҙҙең йәш юлаевсылар ойошмаһы тағы үҫер, ишәйер һәм дәртләнер, тине көнгәк етәксеһе. Бүләкһеҙ ниндәй балалар байрамы булһын инде. Бер кем дә бүләкһеҙ, күстәнәсһеҙ ҡайтманы был байрамдан.
Балалар нинсек әзерлек менән киләләр? Һеҙгә нинди балалар киләләр? Минең классымда 21 баланы, 3 бала гына үз телендә бик матур һөйләшә белә. Калган балалар бөтенләй үз телдәрен дә һөйләшә белмәйдәр. Был бик авыр мәсьәлә. Ата-әсәләргә минең әйтер һүзем шул, үз балаларын әсә телендә һөйләшергә өйрәтһендәр ине. Кескенә мәдән. Мин бигрәк тә теләймен дә балаларны садиктан, балалар баксаһынан ук башкортса үз телләрен өйрәтһәләр, бигрәк тә укытучыларга еңелрәк булыр ине эшләве. Балалар башкортса һөйләшәләр, бик тада һөйләшмәйдәр инде, хаталап һөйләшәләр. Балалар баксаһынан башкортса булһа бик әйбәт булыр инде уйлыйм. Мине лә 1 сентябрь көндә әлбәттә бөтә балалар башкортса һөйләй белмәй ине, күбе русча һөйләй ине. Башкортса һөйләй белгән балалар бик әз ине, улар да өләсәләрендә, авылда күбеһенчә тәрбияләнеп килгән балалар гына башкортса һөйләй ине, калала тәрбияләнгән балалар русча һөйләй ине. Минең шуны әйтәһем килә инде, ул балалар баксаһында бәлки бар да инде ул, һәрбер балалар баксаһында берәр булһа башкорт группаһы бар, ләкин менә ниндәйдер сәбәптәр буенча шул башкорт группаһындагы балалар безнең башкорт классына килеп эләкмәйдәр. Ана шуны безгә укытучы буларак алдан ук балалар баксаһы менән нык бәйләнештә турып, именно шул башкорт группаһына йөргән балаларды башкорт классына алыктырырга кирәк инде. Һәм башкорт балалары күп инде ул безнең Мәләвез калаһында, һәм группаларда күбрәк асырга кирәк инде башкорт группаларын. Минеңсә балалар баксаһында гына түгел, бында бакса мөдирләре һәйбәт эшләргә тиештәр. Беренчедән балалар баксаһының мөдире ул үзе башкортса белмәй, унан килеп дәресләрдә ул була алмай, методист кына уның белән шөгыльләнә. Методист балалар баксаһының методисты. Икенчедән атасылар белән ундай планда эш алып барылмай. Дәүләт теле булмаенча башкорт теле безнең бына булай итеп үзара бер урында тапану шул көенчә дәвам итәсәк. Дәүләт теле булып калырга тиеш башкорт теле. Һәрбер республикала татар республикаһында татар телен өйрәнү мотлак булырга тиеш, башкорт республикаһында башкорт телен өйрәнү. Бына шул вакытта гына минемчә һәйбәт адым булыр. Яшь Юлаевсылар оешмаһын асу байрамы күңелле, ихлас, йыр-моңга, хөрмәткә бай мул булды. Киләсәктә лә һәр эшегез уңышлы, ашыгыз татлы, уеныгыз куанычлы булһын, кадерле балалар, диләр ата-әсәләр. Бөергә лә, йырларга ла әвәт яшь Юлаевсылар. Истәлеккә фотога төшүселәр дә сират тора. Байрамдың һәр биҙәген, һәр миҙгелен онотолмаҫлыҡ итеп хәтерҙә ҡалдырыр, хәтере аманат итеп һөйләр улар. Был изге минуттар халҡыбыҙҙың киләсәген яҡтыртыуға, байытыуға тағы бер аҙым түгелме ни?